Obat. Aduh. Ini udah obat kemana aja? Gua orang kata gua nggak tahu deh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Pak Amir, masa tibang sakit gigi aja obat nggak tahu? Padahal ada di dalam rumah obatnya, Pak Amir. Apa obatnya? Pak Amir kena cecek nggak cecek? Yang ada di rotan, roting cecek. Yang sejalan merambatnya begitu-begitu. Yang bersayap. Burung ini mah nih, yang di tembok, plok, jalannya begitu tuh. Yang kalau keluar di malam, Ya dia mah siang keluar, malam keluar. Kampret. Cecek, buntutnya begitu tuh. Jangan begini aja. Nyesek banget. Semua di sini warga di sini. Ya enggak, pokoknya di sini kita siap-siap aja mau masak-masak air dan juga tenda-tenda, bangku-bangku apa, mesti ke tempat ini aja yang nyewain bangku-bangku nyari deh. Nyarinya di mana? Susah kan bangku sekarang pada pakai hajatan. Cukup segitu juga. Pakai hajatan. Hajatan dari mana? Iya, bang saya 100 biji lah. Iya kalau dapat. Di mana? Ya di mana orang belum nyarinya? Iya bagus kalau udah ada kenalan mah. Nah, sekarang begini. Ya. Ini saya kemana sekarang nih? Lu nanti habis cari tenda, bangku, lu lantas lu kasih tahu Ustad buat ntar tahlilan. Ustad, Kimung, Ustad Kimung. Ustad, Iya Ustad Kimung. Apa Ustad siapa? Dia yang ngajiin nanti. Iya Ustad banyak. Ustad mana? Ustad Kimung. Tidak. Ustad Kimung apa Ustad mana? Bareng nanti melurah. Datangnya. Ya, Ya. Hah? Malah samat lu. Mendingan lu mati sekalian lagi. Susah banget sih lu. Kita nggak ngomong, salah ngomong. Maaf. Apa saya kata iya nanti saya manggil Ustad Kimung. Dia bareng sama Pak Lurah. Jadi sedih. Ya bodo amat, mau kelenger juga. Kalau gitu saya permisi duluan, Mak. Duluan, tapi udah diurusin belum? Ya, mungkin mayatnya, mungkin bahasa siang-siangan dibawa kemari. Nirin? Udah. Dia lagi nyebut sana. Oh, di sono. Heeh, di sana di Bogor. Jadi nanti dibawa ke sini. Ya. Ini nggak ada orang dong rumahnya. Ya ntar dipasang. Oh. Apaan dipasang? Nirin dipasang. Nah, terus ngajar Amir, mayatnya datang nyekek dia dah. Lah Nirin dipasang bagaimana dong Nirin tenda. Tendanya kan. Nirin. Nirin, Nirin. Nirin, Di rumah kan, di rumahnya kan nggak ada orang. Siapa yang ngurusin Nirinnya ke sono? Iya, Gelar tikar aja, gelar di dalam gelar tikar. Nirin. Ya kalau gitu saya permisi dulu, Nyak. Iya ada, Bang Sip. Ya, mudah-mudahan yang penting kita saling berdoa. Untung ada Bang Sip, kalau nggak ada Bang Sip, saya kagak tahu di mana Bang Sip. Lu mau kemana, Li? Lu mau kemana lu? Li, Mau ke rumah Pak Ustad. Hah? Mau ke rumah Pak Ustad, jalan bareng sama Pak Lurah. Lu mau pergi? Ke rumah Pak Ustad. Ya pergi dah, Li, biar lempeng. Pergi dah ya. Ya, Menori, mari pergi dah tuh. Orang begitu marahin Ustad dia, Pak. Iya dah kalau gitu saya juga namanya nanti semua kasih tahu, nunggu banyak belum dikasih tahu. Ya saudara-saudaranya apa? Iya. Ya. Ya udah saya masak air apa di sini deh, Mak. Kalau bukan ada Pak RT, siapa lagi? Yuk. Iya, makasih, Pak. Orang masih tepat. Tepat bagaimana sih ya? Burung ngomong kagak tahu akur. Umur berapa sekarang? Umur. Bilangin umur, nanya umur. 70. Oh, umurnya baru udah 70, Pak RT. Umurnya berapa dia? 70. Umur udah berapa umur? Buset, apa juga 70? Hah? 70. Bukan nanyain RT nih mah. Gua nanyain umur tinggal di RT 7. Ya mau. Tahun budek nanya yang budek. Umurnya 70. Ini orang hampir rada-rada budek nih. Emang sama dah, budeknya sama, Pak RT. Umurnya 7. Nih, liatin. Jadi kayak anak TK ngajarin dia. Tuh, Tinggal di RT berapa waktu di kampung? 70 belum habis. Hah? Di kampung tinggal di RT berapa? Siapa? Kita janda, nggak punya laki. Ayo aja. Umurnya 70 kayaknya. Adi. Ini udah lain jalurnya. Malu kemana, Mang? Mak, ada. Begini Mat ya. Ini berdasarkan pelaturan ya. Ya. Setiap warga, mau itu keluarga, mau tetangga, apabila nginep sudah lewat dari 1 hari, harus laporan. Apabila terjadi apa-apa, nggak laporan, jangan nyalain petugas. Ini lu berarti udah ngelanggar pelaturan lu nih. Lu kan masih normal, termasuk malu. Mat, ini gue kasih tahu. Oh. Ini sebagai tamu, ya enggak? 1 kali 24 jam harus lapor. Buset, apaan gue lagi ngomong begitu. Saya lagi bilangin si Mamat begitu. Lu kasih tahu Mamat. Udah dari tadi. Ya ntar saya bilangin deh sama emak deh. Ini kita ngerinya bukan Mamat ya. Hah? Ya siapa tahu yang namanya umur. Dia meninggal. Identitasnya gue nggak tahu. Lu jangan nyalain petugas. Soalnya ini orang udah tua nih. Nih ya enggak. Gua takutin nanti kalau dia ini soal umur nih. Ya. Kalau dia mati di sini umpamanya nanti kan gue bisa bertanggung jawab kalau dia laporan. Ini nggak, Li? Contohnya tetangga kita. Nah, nih contohnya nih warga gua. Nih tetangga Mali. Ya, ilah, tunjuk gua belum sampai ke sini. Iya kali. Duh. Gua kepret lu. Belajar gua nggak tahu. Ngomong jadi kayak film ulangan mulu. Tuh, Mali ngasih tahu. Makanya bilangnya sama malu ya. Besok-besok apabila ada saudara kemari laporan, Mak. Kita kewajiban laporan sama Pak RT. Lu anggap apa Pak RT nih? Iya dah, nanti saya bilangin deh sama emak saya. Emangnya nenek-nenek udah jompo sama mau kabur kemana sih? Nah, itu. Enggak. Itu boleh. Berarti ide dia bagus juga. Kabur. Kabur. Nih, kabur. Tuh, kabur. Wang, wang, wang. Saya kabur boleh. Nah, Ibu, jangan banyak di luar. Lagi kurang sehat nih. Payah kakinya. Nih. Kaki, payah. Nggak bisa jalan. Iya, payah namanya. Payah namanya. Punya penyakit apa sih? Oh, belum ke rumah sakit. Aduh, lemas. Lemas, lemas. Jadi cuma penyakit kaki doang? Nih. Ini. Ini. Ngapa? Nih. Bangun, bangun, minta bangun. Orang nunjukin minta bangun. Ini namanya penyakit rematik. Rematik, rematik. Ya. Tahu gimana? Jadi dia penyakitnya rematik, Pak RT nih dia. Ini penyakitnya apa sih dia? Rematik. Jatuhnya dari apa? Rematik. Penyakitnya rematik. Dari balai. Rematik penyakitnya. Pintunya ditutup, Pak RT. Ada orangnya apa kagak? Pintunya tutup tuh. Gimana? Le, pintunya tutup, Le. Lah, saya ngomongin pintunya ditutup. Kira-kira orangnya ada nggak? Siapa yang tahu? Ini gimana kita sekarang nih? Itu kan ditutup pintunya. Iya, itu mah. Orangnya ada apa kagak? Biasanya kalau pintunya ditutup, orangnya nggak ada. Kunci nggak tuh? Nggak tahu, apa ketok aja, Pak? Hah? Kali orangnya tidur. Gua rasa mendingan diketok. Kali ada orangnya dalam nanti, ya nggak? Kira-kira lo kalau gue bunuh di sini gimana kira-kira? Boleh. Mati! Mati bunuh boleh. Ngetok. Bunuh. Plus, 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 plus. Keluar dah tuh. Mati. Wah, nggak boleh, Lin. Najar Amin nggak boleh dibunuh begitu. Najar Amin mah nggak dibunuh di dalam rumahnya, dibunuh ini. Lalu biar denger lah. Udah, coba ketok lah. Ketok aja ya. Ketok. Assalamualaikum. Ketok. Saya pamer, ada perlu. Ketok apa biar kedengeran ke dalam. Pecah tangan gua itu ya, ini diketok barusan. Gua rasa orangnya nggak ada, Lih. Ada orangnya. Ngetoknya biar kuat di belakang kali. Pamer. Ah. Ngetok apa sih lu begitu disap-usap lu? Hei, Pamer. Ini dengar kagak kaca orang pecah nih, liatin dah. Kedengeran nggak tuh? Ya bukan kedengeran lagi, sampai pecah. Amir, Ada orangnya Pak RT ada. Barusan nyaut. Amir. Amir, Gua rasa orangnya begini. ada, barusan nyaut. Bang Mir. Gua rasa dia nyariin gesekan, dia nyariin bininya. Bang Mir. Ada. Maaf, Amir, maaf, maaf, Amir. Maaf, Amir, maaf, maaf. Maaf, Amir, maaf, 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 Amir, maaf, maaf, maaf. Aduh. Udah, lu gua gecek lu. Maaf, maaf, Amir. Aduh. Wah, ini nggak ngomong-ngomong. Malu, tua-tua nangis malu. Sakit, sakit ditabok lagi. Aduh. Emang ini kemana-mana nyari gara-gara aja nih. Ini ngapa ini pakai gitu-gituan? Aduh, sakit gigi, gua malu sakit gigi. Astagfirullahaladzim. Udah lama. Udah makanya gua nggak ikut rapat. Aduh. Pak RT bukan nggak nyaut, Pak Amir lagi sakit gigi. Aduh. Akal. Ya, sakit gigi, akal bukan orangnya nangis itu. Bukan ya, akal bener-bener sakit gigi, gua sakit gigi. Aduh. Maaf, maaf, maaf. Kemarin dulu kagak sakit gigi, udah giliran mengadakan rapat aja sakit gigi. Nah, ogah rapat kali mana? Maaf, saya minta maaf. Maklum RT saya kan tahu sendiri emangnya kan. Udah lama sakitnya Pak Amir. Ya, gua baru lupa hari gara-gara sakit gigi, sakit banget. Maaf, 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 saya. Maaf. Agak, saya bukan sok bisa, maaf, maaf. Maaf, dikit, maaf. Mulutnya Ya, iya. Orang merengsa nggak boleh. Emang, emang lo bisa ngobatin? Wah, dia soalnya giginya sering begitu. Kenanya kagak gelap gelap. Agak gelap kayaknya. Kaca mata lo. Oh, iya. Net, maaf. Aduh, aduh. Ya, jangan pegang begitu Gua orang. mau lihat, gua mau batin. Tolong, tolong, Bang. Coba dilihat. Dia bisa. Ini. Aduh. Lah orang cubit begitu. Aduh, jangan begitu dong Pak RT, aduh. Obat, obat. Aduh. Ini udah obat kemana aja? Gua orang kata gua nggak tahu deh. Aduh. Aduh, Pak Amir, masa timbang sakit gigi aja obat nggak tahu. Padahal ada di dalam rumah obatnya, Pak Amir. Apa obatnya? Pak Amir kena cecek nggak cecek? Yang ada di loteng, loteng cecek. Yang sejalan merambatnya begitu-begitu. Yang bersayap. Burung ini mah nih, yang di tembok, plok, jalannya begitu tuh. Yang kalau keluar di malam, Ya Dimas yang keluar malam keluar. kampret. Cecak buntutnya begitu tuh. Tuh, nah begitu tuh. Asal ada orang begitu tuh. Yang mau di sini. Cecak. Apa dari tadi? Cecak. Dari tadi gua ngomongin cecak.